ไม่รู้เขาจะเข้าซูมไหมตรงนั้นคือถ้าไม่ถ้าไม่เข้าก็ได้เขาไม่ต้องเข้าก็ได้เขาก็ทำเป็นสไลด์เหมือนเมื่อเช้านี่ไงเพราะกล้องเราจับอยู่แล้วเขาไม่ต้องแชร์สไลด์อะไรเลยไงเขาก็เปิดไฟธรรมดาใช่ก็เป็นเหมือนซอสตรงนี้ไงสมมติว่าเป็นซอสตรงนี้ไงเขาไม่ต้องเข้าซูมไงตรงนั้นเพราะกล้องเราจับอยู่แล้วถูกไหมแต่ผมเทสเทสเทส1 2 3
ไม่เดี๋ยวผมนำเสนอ ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ถ้าผมกดนำเสนอเป็นแบบนี้ ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
distinguished guests, and participants. Welcome to this afternoon session for CALOHEA capacity building, like implementing students' workload measurements for more effective and holistic learning outcomes in Thailand's higher educations. I am Trio Roma Budianto. I'm an international student, master degree in psychology, Prince of Songkla University. And I am Fitro Hatkate, a graduate student in curriculum and instruction from the Faculty of Education, Prince of Songkla University. We are very honored to be the master of ceremony for this national meeting again. So this afternoon session will be conducted in this room, Brighton Room, and also will be broadcasted via Zoom for online participants. During this 2.5-hour program, we will have Ahmad Farhan bin Muhammad Sadullah and Juang Akbardin as guest speaker. As a reminder to all participants, you encouraged to fill in the evaluation form for day 1. For on-site participants, the QR code for the evaluation is showing on your package. And for online participants, the link will be sent to you soon via the chat box. Please note that the e-certificate will be directly sent to your email. For your information, we have 2 guest speakers here. They are very special. Ahmad Farhan bin Muhammad Sadullah, he is from University Science Malaysia. And the second speaker is Juang Akbardin, and he is from Universitas Pendidikan Indonesia, or we can call it UPI. Okay, dear Dr. Ahmad Farhan bin Muhammad Sabdullah and Dr. Juang Akbardin, we turn the session to you. Please, welcome. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullah, and very good afternoon all. Welcome to our session. This is a sharing session. Okay, we call it knowledge sharing session. My colleague, Prof. Juang Akbardin, and I presume all of you are students, right? Except maybe one academic staff. Yes, okay, welcome. I am waiting for my colleagues as well. Okay, let me change slightly our presentation so that you can appreciate this as students, right? Our intention is, of course, to get the academics, your lecturers, to appreciate what we are trying to do. But as many of you are students, we will try to adjust it for your understanding. May I just get your head? Are you all Prince of Songkla students? Anybody else from anybody else? Any other? No? Huh? What year are you? May I know? First year? Second year? Third year? And the program is 4 year here. So you are third year. And you are all COVID student, right? You were studying online for 2 years? 2 years, 1 year. Okay, all right. Okay, so let me just explain a bit. Okay, try to make you understand. As I say, I have to adjust our presentation a bit. Okay, all right. So we will cover all the 3 lines. This morning, our colleague has actually explained this, but in this afternoon, we will give an example from the civil engineering program. Okay, so I hope the examples that we will give, being a third year student, you can understand and you can relate to your program. All right, so I will take line 1 and line 3, and my colleague will take line 2. Okay, so I will. So I think this one I will not go because we have explained this earlier.
All right, just to share with you, these are all the members of the civil engineering team of this project. Okay, this morning, Maria showed you the entire CALOHEA team. So today is only from the civil engineering world. Come, my friends, yes. So we have today mainly myself from University Science Malaysia. Okay, I think many of you may have heard about USM because this morning also I heard many mobility students who go to USM. So Dr. Juang is from number 4, Universitas Pendidikan Indonesia. Okay, it is in English. In English, it's actually education. Pendidikan is education. Indonesia, and we have colleagues from Thailand here. Okay, we have Dondech from Naraswan, and we have Dr. Setasip from Chulalongkorn, right? And we have another person as well from Chulalongkorn who will join us. So, but the rest, we have universities from Philippines, Cambodia, 3 universities from Indonesia, 2 universities from Vietnam, 2 universities from Thailand, 1 from Laos, 2 from Laos and 3 from Malaysia. Okay, so this makes up the civil engineering team, all right? So whatever that I'm going to share with you today has actually gone through discussion with the 14 universities, okay? So I think I will not, this again is a repeat of earlier presentation, but I want you as students, especially to appreciate the design of your curriculum, okay? The design of your curriculum is important. And then while we design your curriculum, we want to make sure that your workload is actually acceptable, right? Because you do not want to have too much workload that makes you overburden, okay? Or your workload is too low that you feel that you are not in a university, okay? Meaning you are so relaxed. So we need to strike the right balance. So we will share with you with that. And the last one, line 3, is authentic assessment. I will give an example of a course in final year. Okay, so since all of you are 3rd year, so maybe you can try to understand that course. Okay, so that is basically what we're going to share with you today. Tomorrow, I hope you will have more questions because our colleagues will be with you, the Thai-speaking colleagues, okay? And they will actually be explaining perhaps in more detail, especially in the context of the engineering program in Thailand, okay? So this morning, we were given a briefing by the Engineering Council where we were told that the engineering programs in Thailand are just starting to be accredited by the Engineering Council. So in Thailand, it is quite new. So maybe all of you being in 3rd year, you may not experience too much change yet, but I think it is very good for you as you go and become an engineer to understand how the academic program or the engineering program in Thailand is changing. Okay, so for us in Malaysia, we did it in 2009. For our colleagues in Indonesia, 2021, if I'm not mistaken. Okay, so in Thailand, you are just about to start. All right, as shared by our gentleman this morning from the Engineering Council. Okay, so that is the relevant of what we're going to discuss today. This is quite a busy slide because I will not go into this because this is more for academic, but this is just to show the methodology of this project. Okay, I think you have not been shown on this. Can we get rid of the upper thing? Is it possible to get rid of the? Because
Is it possible? The top, the menu. Is it possible? No. The Webex, the Zoom thing. Is it? If not, it's okay. I'm not sure whether it can. No. It can. All right. Okay, then it's okay. This is just to show the methodology. Okay, as engineers, as future engineers, you must be very comfortable with this kind of framework. Okay, because as civil engineers, you are going to solve problems, right? And in solving that problem, you are going to have to do design, planning, execution, okay, and maintenance. So a lot of your work will involve frameworks because it involves a lot of steps and processes. Okay, so this is just an example how we as a team of CALOHEA try to translate what we have to do into some sort of a framework. Okay, so this is just a simple example. So we have one for line 1, all right, extreme right, line 2, and line 3. So I will cover line 1 and line 3. My colleague, Dr. Zhang, will cover line 2. Okay, so this is just to also help us, the team, to understand what we need to do. All right, so we have been starting in the year 2021. We worked through the COVID period, and now we are here in 2023. Okay, so moving. Where should I shoot? There. Hello. Can you move it? It's not moving. Okay. All right. So let me just go through. I'll skip this because this is more for academic. It is just to show that we went through a lot of steps. Okay, we went through a lot of steps, and I think because you are mostly students, this is not relevant to you. Okay. All right. This is quite relevant. This morning, Maria told about meta profile. Okay, so this is what we would like you to understand. When we look into your profile as a civil engineering student and later as a civil engineering graduate, it's not only about technical skills. Okay, so a lot of us, when we come into a university, we only think about technical skills. All right, it is important because we are all going to be civil engineers, so you need to understand the knowledge behind civil engineering. But we in the new way of education, higher education, we also need to look at social skills, right? I think your alumni this morning talked a lot about it, right? Our gentleman who is already an engineer talk about a lot of social skills, right? So you need to improve your social skills from now. Okay. Unfortunately, you are the ones that were hard hit most because of the COVID pandemic, right? Because you studied online, so you did not have the pleasure of having your friends with you. Okay, this is not only for Thailand, this is for the whole world. Even my students, we are looking at problems with social skills. Okay, so you only have this year and next year to improve your social skills before you get into the real world, right? And which is very important. So the whole world is going to look at you as the COVID affected batch, okay, as the COVID affected young engineers. So you need to prove everybody wrong that your social skills are still good, okay? And social skills include language, right? Language, how you deal with others,
these are all important skills that we need an engineering student to have. Okay, so gone were the days where we only look into technical skills. Okay, so we have that social skills. We also have personal skills, right? So there are personal skills that you need to have, like being responsible, okay, being ethical, being professional. These are all important, right? And as I've said, you only have 4 years in the university to have these skills. Some of them come through your assignments. Some of them come through the projects that you do. Some of them come through some of the courses that we give you, like integrated design, like capstone, like final year project. Okay, so you need to know for each of your course that you are taking, what skills are expected from you. Okay, and finally, we also put values. Okay, values is also important, because without values, as a civil engineer, because we are going to be professionals, you may be you may be losing the human values, for example. Okay, we are open to unethical practices, especially at construction sites. So how can you ensure that the design is being followed and the construction is being done according to design standards and guidelines? So those are important. Values are important. And I think in the Thai culture, from my own understanding, you have a lot of this embedded in your curriculum, which is good. Okay. So we also, in our meta profile, when we did this, we also wanted to get into the real world. Okay. So if you see here, the Sustainable Development Goal and the challenges of the future were the things that we want to incorporate into our framework. Okay. So the reason I put this, I want all of you, mainly students, to understand that the expectation of your program, your academic lecturers, the university that is giving you the degree, will not only on technical skills, but they also want you to have the personal skills, social skills, and values. Okay, so that's the take-home message of this slide. Right? Okay, so if you want to ask question later on details of it, you can ask. Okay, but we also in our group, we also look into the level of importance. Okay, we try to see which is important or not. But again, this was done more than 5 years ago, this meta profile. So things would have changed. Things would have changed. Tomorrow we can discuss this. Okay, so this is a 5-year-old project. Okay, this is very small, but we actually came out with program outcomes. Okay, program outcomes to explain what are in the diagram. All right, so I am sorry, this is very small, so I don't think you can see it. But if you go online, maybe you can see it. Okay, but so if you look into, I think I'll explain it in the framework. Okay, this is a previous work that we used to come up with the current work. Okay. All right. This is again showed this morning. So for this project, we are going to come up with this framework. Okay, dimension and sub-dimension. This is where it's important for all of you to see. And I want you to see your program, whether you are getting that training or not. Okay, you are 3rd year, so you are 2/3, maybe about 2/3 or 75% of your way. Okay, and let's look at this. Okay, the rest is more for your lecturers, but what we are seeing, your Thailand, okay, Thailand Thailand Engineering Council has just launched the qualification framework for Thai. Okay, just now, this morning, right? So it is very new. So what we have done here is actually to try to make it
align, all right, or relevant to your engineering council framework. Since your engineering council also uses the Washington Accord, which is one of the 6 engineering standards there. All right. So if your program is aligned to the Washington Accord, then what we are showing you here is going to be relevant. All right. So, okay, let's see. 4-year program civil engineering, we are saying you must have 4 components. 1 is learning and development. 2, you must have investigative mind. Right? As a civil engineer, we expect you to have an investigative mind towards solving problem. Right? So that's why just now I talked about solving problem. 3, you need to serve the society. We are civil engineers. We are the closest to the society. Okay, so among all the engineering program, civil engineering, that's why it's called civil. Civil is actually another name for society. Okay, so we need to serve the society. So as a civil engineer, you need to understand that. And finally is the ability and your personality. Right? So if you remember just now, the meta profile, this covers personal skill as well as the individual skill. Right? So let's look at what are the sub-dimensions. Okay, as a civil engineer, you need to understand science and mathematics principles. Agree? Do you agree? Do you understand me? Yeah. Me to I don't know. I don't know translate anything whether they understand in English. Thai. Huh? It would be better to, I don't know. translate in Thai a little bit thing for make them understand. Okay, all right. I hope they understand English. They don't? Okay, all right. Maybe go ahead.เข้าใจไหมครับ ผมเห็นแล้วหลับหมดเลย แล้วบางคนก็ตาลอยกดคอมพิวเตอร์ กดมือถือไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่าให้ฟังไปสุดแล้วเหรอ สุดเหรอ ไปได้ไหมเนี่ยนะ is it first ใช่ไหมอ๋ออย่างนี้ก็วันเนี้ยทุกคนเป็นที่เข้ามาอยู่เป็นนิสิตใช่ไหมผมเป็นอาจารย์นะผมเป็นอาจารย์แล้วฟาฮัมก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มาเลเซีย วันนี้เรามาคุยเรื่องหลักสูตรที่กำลังจะให้ทุกคนสอนเนี่ยว่าไอ้หลักสูตรเนี้ยพอไปเรียนแล้วเนี่ยคนจบไปได้อะไรบ้างจบไปแล้วได้อะไรมันแล้ววิธีการคิดหลักสูตรเขาคิดยังไงแล้วจะประเมินหลักสูตรยังไงแล้วในขณะเดียวกันไอ้หลักสูตรที่ว่านั้นตอนเนี้ยมันไปถึงไหนแล้วมีการคิดของหลักสูตรขึ้นมาได้ยังไงแล้วจะประเมินมันได้ไปตามนั้นไหมนะอันนี้เขาจะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยที่ทำกันเนี่ยมีการคิดหลักสูตรยังไงเมื่อให้ทุกคนเรียนแล้วเมื่อเรียนไปแล้วเราจะได้จบไปแล้วเป็นอย่างนั้นไม่เช่นหลักสูตรมันก็ไม่ได้มองแต่เรื่องknowledge ของการเป็นวิศวะอย่างเดียวนะมันยังมองเรื่อง soft skill คือความเป็นคนการที่จะติดต่อคนทำนี้เขามีการคิดขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้เขาก็จะเล่าว่าวันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นโครงการนี้เขาเรียก CALOHEA เนาะโปรเจกต์นี้ CALOHEA แล้วก็มีเฟรมเวิร์คขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับอย่างอันนี้เขาก็บอกว่าไอ้โครงการเนี้ยมัน CALOHEA มันย่อมาจากอะไร measuring อะไรเนี่ยก็คือการวัดความ outcome เดี๋ยวนี้เวลาเขาวัดว่าทุกคนเรียนเนี่ยเขาไม่ได้วัดว่าดูสอบได้สอบปุ๊บจบปุ๊บได้ A สมมติเกรด3.80บอกเก่งอันนั้นมันแค่สอบอย่างเดียวสอบได้คะแนนดีมันเป็นเพียงอันนึงในหลักสูตรจริงๆการทำให้คนจบมาแล้วเป็นวิศวกรที่ดีเนี่ยมันต้องไปวัดว่าสุดท้ายอยู่ไปทำงานได้งานไหมเข้ากับคนได้ไหมทำงานแล้วประสบความสำเร็จไหมเจ้านายชอบไหมทำแล้วสามารถจะเป็นวิศวกรที่ดีแก้ไขปัญหาได้ไหมอันนั้นไปวัดที่outcomeคือคำว่าoutcomeคือผลลัพธ์ใช่ไหมวัดที่ผลลัพธ์ไม่ใช่วัดที่ตัวเราวัดว่าอยู่จบไปแล้วเป็นวิศวกรแล้วไปทำงานได้ไหมประสบความสำเร็จไหมนะไอ้โครงการนี้ก็จะมีคนร่วมเลยเนี่ยทั้ง
เซาท์อีสเอเชียเต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ในนั้นอ่ะมีทั้งมาเลเซียด้วยนะครับทีนี้เขาก็บอกว่าในการดูเนี่ยมันก็มีทั้งstudent ใช่ไหมครับ content แล้วก็ learning outcome คือเรียนไปแล้วได้อะไรกลับมาแล้วการเรียนเนี่ยตอนนี้เขามาพูดเรื่อง student workload คือนอกจากว่าเราเรียนแล้วบางครั้งเนี่ยที่เราเรียนไปเนี่ยอาจารย์เรียนไปเนี่ยให้กันบ้านเยอะไปไหมเยอะไหมเยอะป่ะเยอะนะคือมันเรียนไปให้กันบ้านเยอะบางครั้งเนี่ยมันเยอะเกินเพราะทุกคนสั่งคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยจริงๆคนเราต้องทำงานตั้งแต่ถ้าเกิดเราจบไปทำงานก็ทำงาน8 โมงใช่ไหมแล้วก็เลิกเรียน5 โมงเย็นใช่ไหมที่เหลือก็ต้องไปกินข้าวกับแฟนไปเจอแฟนอย่างเงี้ยใช่ไหมทีนี้ไม่ใช่เลยเราเรียนเสร็จไปแล้วให้กันบ้านอีกอาจารย์บางทีทำงานผมเคยนับของที่มหาลัยผมมันถึง3 ทุ่มเรียนได้ถึง3 ทุ่มทุกวันอ่ะมันก็เยอะไปมันก็เริ่มมามองว่ามันต้องดูเวิร์กโหลดแล้วว่าเป็นยังไงเนาะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยฟ้าห้ามอาจารย์ฟ้าห้ามเนาะเขาก็ไปเล่าให้ฟังว่าโครงการนี้มันเป็นระยะที่2แล้วโครงการระยะที่1เราเนี่ยมันมีการทำเมตาโปรไฟล์ก็เหมือนกับว่าการคิดหลักสูตรตั้งแต่เริ่มต้นว่าจะให้เอนจิเนียร์เนี่ยเป็นเอนจิเนียร์คนหนึ่งเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมันเป็นการเฟรมเวิร์กเดี๋ยวผมข้ามไปเนาะว่าหลักสูตรเนี่ยอันนี้เป็นโอเคนะCALOHEAโปรเจกต์มันมาจากโปรเจกต์แรกเนาะก็คือมาจากเมตาฟ้าห้างอธิบายนี้เยอะมากนะว่าเมตาโปรไฟล์มาได้ยังไงเขาบอกการคิดหลักสูตรมันมีการคิดอยู่value ใช่ไหมแล้วเทคนิคสกิลแล้วก็ personal skill แล้วก็ social skill ที่เอามารวมทั้งถ้าไปดูวงแดงๆจะเห็นว่าเราคิดตั้งแต่ว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมในปีนี้เป็นการเปลี่ยนเป็นทศวรรษที่21ใช่ไหมการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่4ใช่ไหมเราพูดถึง SDG Sustainable Development Goal ซึ่งสหประชาชาติเขาให้มา17 ข้อก็เอาเข้ามาอยู่ในหลักสูตรว่าหลักสูตรควรจะต้องเป็นยังไงวิศวกรที่จบไปแล้วควรจะต้องเป็นยังไงคิดออกมาแล้วต้องเป็นคนเนี่ยไม่ใช่รู้หัวโตอย่างเดียวเรียนหนังสือไปต้องรู้โซเชียลด้วยว่าต้องทำยังไงเขาก็กลับมาทั้งหมดแล้วก็มีการทำอันนี้มีทำแบบสอบถามทั้ง Southeast Asia นะทำออกมาว่าทาง Southeast Asia ว่าวิศวะเนี่ยเด็กคนที่ต้องจบวิศวะเนี่ยต้องมีความสามารถตามข้อต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีตัวที่เป็น general ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น specific นะตัว general คือทุกคนต้องมีหมดแล้วก็ specific เฉพาะวิศวะอย่างเดียวต้องมีอะไรบ้างอย่างที่ถ้าไปดูเห็นนะ ability คือแปลว่าความสามารถใช่ไหมในการแก้ปัญหาทางวิศวกรรมความสามารถในการที่จะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมอะไรเงี้ยมันก็จะพูดหมดเลยว่านะครับลองไปอ่านดูมันแปลเป็นภาษาไทยเนาะอะไรความสามารถในการที่จะใช้ knowledge ในการแก้ปัญหาความสามารถในการที่จะแก้ไขปัญหาทางวิศวกรรมความสามารถในการต่างๆเนี่ยมันก็จะพูดทั้งหมดเลยว่าเราต้องมีความสามารถอะไรบ้างเสร็จแล้วก็ยังมีความสามารถที่เป็น soft skill เช่นเราต้องสามารถที่จะพูดกับคนข้างๆได้นะทำงานร่วมกับเพื่อนได้นะว่าทำงานร่วมกับเพื่อนเสร็จปุ๊บก็ทะเลาะกันว่าหรือเปล่าอย่างนั้นน่ะคุยกับมนุษย์รู้เรื่องไหมรู้เรื่องเปล่าใช่ไหมคุยกันรู้มันก็จะเอาพวกนี้ใส่เข้าไปทีนี้เอาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันต้องมีวิธีการวัดด้วยสมมติผมบอกว่าผมต้องสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนได้เนี่ยวัดไงมันมีวิธีการวัดเสร็จนะว่าไม่ใช่วัดอย่างเดียวว่าให้สอบได้มีความรู้อย่างเดียวทำงานร่วมกับเพื่อนได้ด้วยนะแล้วก็สามารถmulti cultural culture หมายความว่าทำงานร่วมกับความหลากหลายทางความวัฒนธรรมได้ด้วยต้องอย่างนั้นด้วยมันมีหมดมันต้องวัดได้ใช่ไหมวัดยังไงอาจารย์ก็ต้องเป็นผู้วัดก็จะมีทั้งการวัดมีการคิดเรื่องของการวัดต่อเข้ามาทีนี้มาเป็นเฟรมเวิร์กอันที่จะทำในตอนนี้มันก็เริ่มต้นมาว่าCALOHEAตอนนี้นะก็เริ่มต้นมีการคิดเรื่องเอาเมื่อกี้เนี่ยที่ความสามารถต่างๆมาแตกเรื่องความรู้ต้องเป็นยังไงสกิลเราต้องมีทักษะอะไรแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบยังไงบ้างแล้วต้องเอาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยมาแตกแล้วคิดว่ามันต้องเป็นยังไงนะซึ่งตรงนี้มันจะออกมาเป็น authentic assessment เดี๋ยวเขาจะใช้คำนี้เยอะauthentic assessment ก็คือวิธีการประเมินโดยการสอบเขาบอกมันเชยมันไปวัดแล้วก็ได้คะแนน A แล้วบอกว่านี่เก่งไม่ใช่ละ authentic assessment แปลว่าต้องวัดอย่างจริงจังนะยูมีความรู้จริงนะใช้งานได้จริงนะปฏิบัติได้จริงนะแล้วสามารถทำแล้วเป็นวิศวกรที่ดีจริงนะแล้วก็ออกไปแล้วทำงานคนรักคนชอบอยากใช้งานเราเป็นคนดีอย่างเงี้ยแล้วมันคือต้องหาจะวัดยังไงมันไม่ใช่เหมือนมีมิเตอร์ไปวัดจุ๊บA เว้ยอย่างเงี้ยแต่มันต้องมีวิธีการในการไปวัดให้มันดีเนาะโอเค
อันนี้ก็จะเป็นที่ฟ้าห้ามเขาพยายามอธิบาย ผมอินโทรดิวอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเฮ้ยพยักหน้าละโอเคกูดมีคำถามไหมมีคำถามไหมอยากถามอะไรไหมเดี๋ยวผมแปลให้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์แปลโอเคไหมครับตอนนี้เราโอเคไหมเป็นติดมาเป็นเยอะไหมเยอะเกินเหรอมีเส้นเบอร์หมดโอ้โหไอ้เนี่ยyeah Too much cover. okay faham Thank you, Dr. Dandesh. Okay, so thank you very much for bringing everybody to where what we did. Okay, so this one is detail of your program. Okay, let's see whether you have this program or not. Okay, so number 1.1, science and mathematics principle. All right, these are all basic first year number 1. All right, mathematics, calculus, maybe some of you take physics and so on. And then you will learn civil engineering principle. Okay, and now you are learning other principles. Okay, other complementary principle like computing, like management, like project management, finance, and all. Okay, all right. Number 2 is also important. All civil engineering students must know how to identify problem. Okay, we see a lot of problem with our student because usually in university you are given the problem. Okay, so you are given a problem to solve. So we are all very good in calculation. So but sometimes you do not know how to identify problem. Okay, so meaning, let's see this beautiful hotel. Is there any problem in the civil engineering part? I think this hotel is too new to show. Okay, I cannot show any problem of defect. But if you go outside, okay, if you go and walk around, a civil engineering student must be able to identify where there are possible problems in terms of civil engineering, either structure, foundation, or other things like environment, water, transportation. Okay, highway. You see the quality of the pavement, you know there are problems. Okay, because we need to solve problem. So you need to be able to identify problem. Right? So a lot of engineering students, civil engineering students, have problem there. They cannot identify problem. Okay, so that one, remember, you must know how to identify problem. Then once you have actually identified the problem, okay, you need to know how to solve it. Okay, and in engineering, we need to know how to do experiments. Okay, you need to know how to represent the real world. Usually we do a lot of drawing. All right, so we can design, we can show a free body diagram, and then we can put loadings, we can calculate. We are good at that. Right, bending moment diagram is something that we learn from year 1 and we use it forever. Okay, and then as a civil engineering student, you must also know how to do data analysis. All right, data analysis, because all these are important for design. Right, for us civil engineering, we need to design because we need to then construct. Okay, we need to build. We need to solve the problem. So you will learn, I'm sure you have learned a lot of design courses. So that is important as a civil engineering student. And along the way, 2.4, you will need to use different tools. And these tools changes. The software changes. Now artificial intelligence is coming in. So that is going to
part of your learning as well, right? The different software, the different equipment that you use in labs. Okay, this morning your colleague was saying he regret because of again COVID, you don't have labs. So you must make sure by the time you graduate 2.4, there is an enhancement, okay, by the university to help you to be familiar with the tools that are used in civil engineering. Because you do not want to get into your job and you do not know how to use basic tools that civil engineer use. Okay, maybe I'll stop there. Dondesh, if you can just explain the first part, the two part. Yeah, I need for them to better understand. Just go overview without needing to go into detail. Yeah, thanks. อ๋อครับก็ในเมื่อจะต้องมีตัวมาตรวัดนะครับซึ่งไอตัวเฟรมเวิร์กตัวเนี้ยนะครับพวก dimension แล้วก็ sub dimension เนี่ยก็มาจากการ validate ผ่านthrough many steps อันแรกเลยคือการจากอันแรกรู้เนาะจาก meta profile นะต่อมาก็คือมีการเทียบกันระหว่างมหาลัยที่อยู่ใน partners ของ CALOHEA จากนั้นเราก็มีการไปถามพูดคุยกันเพื่อจะแบบคัดกรองว่าเฟรมเวิร์กเป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการ validate ผ่านทางของคล้ายๆกับ alumni เนาะแล้วก็ผู้ employers นะครับเพื่อให้คัดกรองว่าเฮ้ยมันถูกจริงไหมสำหรับ dimension กับ sub dimension เหล่านี้นะครับซึ่งเมื่อกี้ที่ทางท่านดร.ฟาฮานอธิบายมาก็คืออันแรกพื้นฐานก็ต้องมีเชิง science and mathematics principle ถูกไหมครับแล้วก็ไอ้ตาม sub dimension ต่างๆเหล่านี้มันก็คือมาจากการคัดกรองต่างๆจากทั้งทีม CALOHEA แล้วนะคัดทั้งทางผู้ประกอบการต่างๆแล้วที่ทางกลุ่มพัฒนาเนี่ยได้คิดขึ้นมานะครับแล้วก็รวมถึงต้องมีทางด้านของ investigative เนาะแล้วก็สามารถที่จะ serving society ได้ด้วยนะแล้วก็ability และ personality ต่างๆนะครับที่สำคัญก็มีพวก lifelong learner นะครับ team player เนี่ยนอกจากหมายถึงว่าทำงานกันในกลุ่มแล้วก็คือไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้นำอย่างเดียวแต่แบบที่ทำงานร่วมกันเราสามารถมีบทบาทที่เหมาะสมไหมในกลุ่มแบบนี้นะครับ ก็ผมอาจารย์วิทิตนะครับจากจุฬานะก็ขอเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวนักศึกษาน่าจะงงนะมานั่งทำอะไรกันอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะว่างงมากเลยคืออย่างนี้เดี๋ยวผมถอยหลังไปอีกนะจะได้เข้าใจง่ายกันอีกนะครับก็คือปกติครับเราเรียนหนังสือกันมันเป็น input base นะครับกับ outcome base ตอนนี้คือประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนจาก input เป็น outcome นะครับ input ก็คือเหมือนที่เราเรียนกันปัจจุบันเนี่ยก็คือกำหนดวิชาขึ้นแล้วอาจารย์ก็สอนกี่วิชาทั้งหมด30-40 วิชา140 หน่วยใช่ไหมให้จบปริญญาตรีอาจารย์เป็นกำหนดแล้วอาจารย์แต่ละคนก็มารัวเลยว่าใครอยากสอน RC อยากสอน Steel Timber แล้วก็สอนไปครับนักเรียนก็ไม่รู้เรื่องก็เรียนไปเพื่อให้จบให้เฉยคราวนี้ประเทศไทยก็จะเปลี่ยนบอกว่าไม่เอาละทำอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่เกรด A ที่อาจารย์โดเดชว่านะครับมันก็ได้ A B C ก็ไล่ไปก็คือไม่รู้ว่าสุดท้ายสกิลมันคืออะไรนะครับทางสถาวิศวกรก็เลยเริ่มมากำหนด13 องค์ประกอบเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่วิศวกรควรจะมีนะครับซึ่งถ้าทำตามอเมริกาเนี่ยมันจะกำหนดมาเลยตั้งแต่บนลงล่างว่า11 องค์ประกอบที่ควรจะมีอะไรบ้างคล้ายๆกันอย่างเงี้ยครับก็จะต้องมีproblem solving ได้ design เป็นdecision making เป็นอะไรพวกนี้นะครับก็ไล่ไปแต่ทางยุโรปเนี่ยเขาคิดต่างเขาบอกว่าการท็อปดาวลงมาสั่งว่า13 องค์ประกอบเนี่ยมันน่าจะไม่ถูกเพราะว่าแต่ละ region เนี่ยมันน่าจะต้องมีความต้องการไม่เหมือนกันยุโรปเขาก็เลยให้เงินมาก้อนใหญ่นะครับแล้วก็ให้อาเซียนมาตกลงกันเองว่าวิศวกรโยธาอาเซียนมันควรจะมีเอาคำอะไรบ้างพวกผมก็เป็นกลุ่มแรกนะครับที่ไปนั่งก็มีจุฬามีนเรศวรเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็ไปนั่งอยู่กับมาเลเซียก็เราก็ไปนั่งระดมความคิดกันไว้โยธาในภูมิภาคเนี้ยมันควรจะทำอะไรเป็นบ้างนะครับแล้วเราก็ลิสต์กันมาพอลิสต์เสร็จคราวนี้เราคิดกันเองเนาะเป็นอาจารย์ทุกคนคราวนี้เราก็เริ่มถามไปที่นิสิตนักศึกษาถามศิษย์เก่าถามผู้ใช้บัณฑิตว่าสุดท้ายที่ผมคิดกันมาเนี่ยมันถูกไหมนะครับเขาก็มีการแรงคะแนนให้กันมาเต็มเลยนะครับว่าสุดท้ายผมก็กรุ๊ปปิ้งว่าอะไรที่มันเหมาะสมที่มันควรจะเป็นสุดท้ายก็มาเป็นพวกนี้ครับที่ออกมาเป็นเมตาโปรไฟล์ที่ว่าเนี่ยนะครับอันนั้นคือโครงการที่แล้วเนาะคราวนี้ถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ้ PSU ที่สงขลาเนี่ยคือสงขลาเนี่ยเข้าใจว่ายังไม่ได้เข้าทาบี้เนาะยังใช่ไหมครับคือทางสงขลาเองก็พยายามจะเปลี่ยนครับคือสุดท้ายเนี่ยทุกวิชาก็จะต้องมีเอาท์คัมแล้วมาตอบทุกโจทย์เนี่ยให้มันตรงกับที่ทาง
ถ้าตอนนี้เราใช้ของอเมริกาอยู่ แต่วันนี้ยุโรปกำลังพยายามจะแข่งกับอเมริกาก็ใช้วิธีพอมอัพขึ้นมาก็คราวนี้มันก็จะมีความต่างเล็กน้อยครับอย่างอเมริกาเขามี11-12องค์ประกอบเนี่ยอย่างพวกผมไปตั้งเนี่ยก็ได้มา15มั้งหรือ16อ่ะเยอะเลยมีเจเนริกมีเซอร์วิสเต็มเลยแต่สุดท้ายผมมากรุ๊ปกันใหม่ก็เป็นอย่างเงี้ยครับให้มันน้อยลงหน่อยแล้วก็มีซับดิเมนชันมากขึ้นคราวนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าทางสงขลาagree ว่าอันนี้มันเวิร์กจะใช้อะครับก็สามารถเอาเฟรมเวิร์กนี้ไปใช้ได้เลยแล้วสุดท้ายทุกวิชาที่อยู่ในหลักสูตรปริญญาตรีน่ะก็ต้องมาบอกว่าสมมุติวิชา RC จะตอบวัตถุประสงค์ข้อไหนบ้างก็เลือกมา Timber อยากตอบข้อไหนบ้าง Transport ตอบข้อไหนบ้างสรุปก็คือพอนักศึกษาเรียนจบทุกวิชาหลักสูตรน่ะนักศึกษาต้องตอบได้ครบทุกองค์ประกอบเนี่ยครับถึงจะเรียกว่าจบปริญญาตรีแล้วเป็นอะไรบัณฑิตที่สมบูรณ์ที่เราอยากได้แต่ก็อยู่ที่ทางสงขลานะว่าจะเอาเฟรมเวิร์กไหนมาใช้นะครับถ้าเฟรมเวิร์กนี้ก็เป็นแบบนี้ถ้าเฟรมเวิร์กของทาบี้ของอเมริกาก็จะเป็นของเมื่อเช้าที่อาจารย์สิริเดชพูดนะครับผมก็มันกึ่งเป็นคู่แข่งนะจริงๆแล้วเป็นคู่แข่งกันครับครับก็คือตอนนี้อย่างที่จุฬาเนี่ยผ่านทาบี้ไปแล้วก็คือได้แล้วคราวนี้ทางพวกผมเองก็มองก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันก็ได้ครอสกับอาเซียนด้วยกันอย่างน้อยผมก็รู้ว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวผมสอนแล้วถ้าเทียบกับมาเลเซียผมเทียบกับอินโดนีเซียเนี่ยสุดท้ายมันคล้ายกันหมดเลยเราเรียนเราคิดตรงกันว่ามันต้องมีแบบประเภทเนี้ยแล้วถ้าเราทำได้เหมือนกันหมดหลักสูตรเราก็จะแลกเปลี่ยนนักศึกษากันได้เพราะเราสอนแบบเดียวกันนึกออกไหมครับนี่คือเป้าหมายที่ต้องเรียก comparison เนี่ยเพราะว่าเราจะต้อง compare ข้ามมหาวิทยาลัยในอาเซียนแล้วถ้าเราได้เกิดมาตรฐานเดียวกันพวกเราก็จะแลกเปลี่ยนนักศึกษากันได้โดยที่ก็ชัดเจนเลยก็สมมุติว่าเราไม่ดูที่วิชาแล้วเราบอกว่าตอนนี้นิสิตปี3เนี่ยเราขาดวัตถุประสงค์ข้อนี้อยู่พอจะไปที่มาเลเซียก็บอกจะนำเสนอวิชาเหล่านี้ให้เพื่อตอบวัตถุประสงค์ข้อที่เราขาดนักศึกษาไปก็ไปแลกเปลี่ยนเอาวิชานี้มาเรียนนะครับเพื่อให้ได้วัตถุประสงค์ตามนี้แล้วก็กลับมาเรียนที่ไทยต่อมันก็แลกเปลี่ยนกันได้ง่ายไม่งั้นก็คือเราคุณภาพไม่เท่าเขาครับเพราะอย่างที่เขาบอกเขาได้มาโอ้โหตั้งแต่2009ของเรายังไม่เข้าเลยตอนนี้นะครับเราห่างเขา20 ปีนะเพราะนั้นเราแลกเปลี่ยนไม่ได้เลยเพราะเราเรียกว่าคุณภาพสู้เขาไม่ได้อย่างนี้ดีกว่านะครับมันก็เป็นการเปรียบเทียบเนาะวันนี้ก็คิดว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของอาจารย์เนาะพอนักศึกษามานั่งก็จะงงว่ามันเกี่ยวอะไรครูว่ามานั่ง นะครับแต่อาจารย์ต้องเป็นคนฟังนะครับแล้วอาจารย์ก็ต้องเป็นคนดีไซน์หลักสูตรเพื่อให้รับกับไอ้ outcome base เนาะเขาเรียกเป็นแบบใหม่ outcome base นะครับนะน่าจะประมาณนี้ก็เป็นพวกนี้ที่ต้องสุดท้ายเป็นอาจารย์ต้องเป็นคนกำหนดเนาะอย่างพวกเราในปี3แล้วหน้าที่เราก็คงอาจจะให้ความเห็นว่าสุดท้ายน้องๆรุ่นต่อไปถ้าเขาตอบวัตถุประสงค์ตามนี้ได้มันจะน่าจะดีไหมเหมือนพี่ที่เอาพี่เมื่อเช้ามาที่พูดที่มาจาก SCG ที่ TPAC อันนั้นเขาต้องให้ข้อมูลว่าโอเคจบไปแล้วสุดท้ายวัตถุประสงค์พวกนี้มันโอเคเปล่านึกออกไหมครับประมาณเนี้ยเราก็ไปหารุ่นพี่คณะศิษย์ปัจจุบันก็คงต้องบอกมันโอเคไหมแล้วก็อาจจะให้ความเห็นว่าวิชาที่เราเรียนทั้งหมดตลอด4 ปีเนี่ยสุดท้ายทีมเพลเยอร์อาจจะไม่ค่อยเวิร์กเลยวัดผลไม่ได้ทำแลบแม่งก็ลอกกันอะไรเงี้ยสมมตินะมันไม่เคยไอ้นั่นอะไรเรียกอะไรประเมินได้เลยว่าเรามีทีมจริงหรือเปล่าสมมติก็ต้องบอกมันจะสะท้อนไปถึงวิธีการประเมินด้วยนะครับอย่างทีมเพลเยอร์ประเมินยังไงอย่างเงี้ยสงสัยไหมว่าอยากจะรู้ว่าทีมเพลเยอร์ข้อ4.2ประเมินยังไงใครรู้บ้างทำแลบได้แลบมาเล่มเดียวไม่มีทางรู้นะว่าเราทำเป็นทีมได้หรือเปล่าต้องมีวิธีประเมินต่างหากซึ่งพวกนี้ก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์ต้องคิดว่านะครับว่าจะประเมินยังไงอย่างเงี้ยอย่าง lifelong learning อย่างเงี้ยผมจะรู้ได้ไงว่าพวกคุณเป็นคนชอบเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างเงี้ยจะรู้ได้ไงใช่ไหมมันก็ยากครับมันก็จะไปถูกอาจารย์ต้องหาวิธีประเมินให้ตามข้อนี้ให้ได้ด้วยนะครับอย่างพวกข้อง่ายๆอย่างพวกดีไซน์พวกนี้มันก็คงพอวัดจากข้อสอบได้ใช่ไหมครับแต่บางข้ออย่างอีติกเงี้ยอย่างให้คุณมีเขาเรียกอะไรมีจริยธรรมเงี้ยเหรอมีจรรยาบรรณอย่างเงี้ยวัดยังไงใช่ไหมครับมันก็จะยากนิดนึงเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะครับพอเห็นภาพเนาะว่าเรานั่งทำอะไรกันอยู่นะครับก็เรากำลังทำเพื่อน้องรุ่นต่อไปไม่ใช่เราแล้วแหละผมก็คิดว่าเราคงไม่ทันแล้วนะครับ รุ่นน้องรุ่นที่จะเข้ามาใหม่แล้วก็เพื่อให้อาจารย์ได้ข้อมูลในการปรับหลักสูตรอย่างมันเลี่ยงไม่พ้นนะครับยังไงต้องเป็นเอาคำยังไงต้องเอาคำเบสต้องมาอยู่แล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าเราจะเดินมาให้ถึงเฉยๆนะครับทางก็ต้องอาจารย์ก็ต้องช่วยกันนะครับผมอันนี้พูดเผื่อสภาวิศวกรไปด้วยนะครับขอบคุณครับผม Okay, you have covered all. Okay, so thank you, my colleagues. So 4.3 effective communication. So you guys have to learn English because Thailand is opening up. Okay, the reason why Thailand is subscribing to Washington Accord
is because they want you to be able to work anywhere in the world, and they also want any engineer from the world to work in Thailand. Okay, so therefore, 4.3, 4.4 is very critical for you to be competitive. Okay, for civil engineering, civil engineers from Thailand to be able to work anywhere in the world. Because now the university and the higher education system in the country with the board of engineer or the council of engineer is preparing you for that. So you need to find your way, okay, improve your effective communication for you to be future and global ready. Okay, you want to just say that to them on that point, if you can just highlight on that point. โอ้ครับก็เมื่อกี้ท่านพูดถึงวอชิงตันแอคคอร์ดนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้มันเป็นรีวอร์ดอันหนึ่งก็คือถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะครับตามที่ทาบี้ที่พูดเมื่อเช้าอเมริกาได้เนี่ยเราจะเข้าไปอยู่ในความร่วมมือหนึ่งที่เรียกวอชิงตันแอคคอร์ดซึ่งอันเนี้ยถ้าเข้าไปได้ปุ๊บนะครับจะหมายความว่าปริญญาที่เราได้จากสงขลาเนี่ยก็สามารถทำงานที่อเมริกาได้เลยแล้วก็ทำงานได้ทุกประเทศที่อยู่ในวอชิงตันแอคคอร์ดด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือเขาบอกเลยเพราะไม่งั้นมันเป็นการกีดกันแบบหนึ่งอ่ะถ้าคุณภาพไม่ได้เขาก็ไม่ให้เข้า นะครับถ้าเราทำได้ปั๊บปริญญาถ้าเราจบปั๊บก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วก็สามารถไปทำงานที่มาเลเซียได้ทำงานที่ญี่ปุ่นที่อเมริกาออสเตรเลียพวกนี้มันอยู่ในวอชิงตันแอคคอร์ดหมดแล้วไทยตกขบวนนะครับเรายังเข้าไม่ได้เป็นประเทศเดียวเลยมั้งนะมาเลเข้าไปแล้วนะครับอินโดเข้าไปเมื่อปีที่แล้วเราตกขบวนสุดๆแล้วนะครับเราจบที่ไม่ได้หมายถึงว่าสงขลาอย่างเดียวนะจุฬาก็เหมือนกันนะครับจบจุฬาก็ทำงานที่อเมริกาไม่ได้นะเพราะเราตกขบวนทั้งประเทศนะครับเป็นที่มาของวันนี้เนาะเราก็น่าจริงๆก็ต้องสภาวิศวกรก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับก็เราก็ต้องผลักทั้งระบบเหตุที่เรายังเข้าไม่ได้ก็เพราะว่าหลักสูตรจำนวนเรามีไม่พอนะครับตอนนี้ในประเทศไทยเข้าไทยบีได้อยู่แค่ 2-3 มหาวิทยาลัยเองเขาต้องการ15หลักสูตร4มหาวิทยาลัยเป็นอย่างต่ำเพื่อให้เขาประเมินได้ว่าประเทศไทยมันเจ๋งพอที่จะเข้าได้หรือเปล่าตกนะครับเราเข้าไม่ได้บอกไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เรามีแค่2มหาวิทยาลัยกับเท่าไหร่8หลักสูตรเขาต้องการ4มหาวิทยาลัย15หลักสูตรนะครับเราต้องมาวันนี้ก็อันนึงก็มาพยายามให้ทางสงขลาช่วยด้วยเพราะถ้าเรามหาลัยไม่พอเราเข้าไม่ได้นะครับผมพอเข้าไม่ได้พวกเนี่ยก็อย่างที่จบสงขลามาแล้วจบในเมืองไทยก็ไปทำงานที่ไหนไม่ได้เลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ซีเรียสเหมือนกันเนาะสำหรับวิศวกรในเมืองไทยได้แต่ทำต่างประเทศไม่ได้แต่ก็กลับกันเนาะพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยเขาก็มาทำงานที่เราได้เช่นเดียวกันอย่างที่ท่านอาจารย์ฟ้าท่านบอกนะครับก็ถ้าเราทุกอย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันปุ๊บคนจบอเมริกาก็ทำงานที่เราได้ซึ่งส่วนมันมาได้อยู่แล้วนะเพราะเราไม่ค่อยกีดกันไงแต่เราไปทำเขาไม่ได้ใช่ไหมครับมันเป็นปัญหาเนาะก็ลองดูครับขอบคุณ Okay, you seem to explain more than it's good. Okay, I hope they can appreciate okay. All right, let's move on. These are just not important now because these are just to expand. Okay, just now these are detailed looking into knowledge, skill, and responsibility. All right, so meaning as a civil engineer, you need to have the knowledge, you need to have the skill, and you need to know how to use your knowledge and skill in a responsible manner. Okay, so these are all the items just now. Okay, from here, from this one, okay, from this one, we actually expand to make it this one. Okay, so you don't need to know detail, but this is actually describing what your curriculum should have. Okay, what your curriculum should have. Okay, I think I will skip this in the interest of time. Okay, I will go straight to the final part because Dr. Zhuang will explain on the workload. Okay, here this morning we were given this idea of authentic assessment. Okay, so as a civil engineer, if possible, we want to bring the real world to your university class. Okay, that's basically what authentic assessment is. As much as possible in your assignment, in your project, even in your exam questions, we want to try to bring as much reality into your learning. Okay, this is important because
for us engineers, sometimes we are guilty of teaching you something in the lab when it is not the real world. Okay. So we are looking at how we can actually try to bring reality into your day-to-day learning. Okay, so this is what part 3 is all about. Okay, and when we did this project, we just realized sometimes we actually have brought in some example of real world, but we did not complete the authentic assessment part. Okay, we did not make it real. Okay, so we have the opportunity to make it real, but we were short of making it real. Okay, so this is what we are trying to do with this project, and I will highlight a final year project at my university called Integrated Design Project. Okay, Integrated Design Project. So all of you have learned fundamental of structural engineering, fundamental of geotechnical engineering, fundamental of water supply, fundamental of environmental engineering, fundamental of highway engineering. You have learned about transportation and traffic engineering, and the design part, right? So now in USM, in my university, and in many universities, which we should have also when you are signing to Washington Accord, you need a course that covers everything. Okay, that does everything. So this in our program is called Integrated Design Project. Our engineering gentleman this morning talked about capstone. So this is capstone. Okay, meaning you combine everything that you have learned from year 1 until year 4 in one course. And you try to apply the knowledge and the skills to this course. Okay, so that's what this course is all about. And this is a final year course. Okay. And I will explain, these are all detailed description. As I said, I prepared this for academics, not for students. But what we are doing is we give you a site. Okay, this is a site. This is the site. Okay, this is the site. For the student, okay, we give the site, the location, and also the detail of what is going to be developed on the site. Okay, this is normal civil engineering project. You have a location, okay, you have a real location, and then you know what it will have. Okay, either this is decided by the developer or the owner. Right? So this is going to be in here, and as a civil engineer, you need to do a project that has something to do with what we do as civil engineers. Okay, so to help the student, we give them contour. Okay, we give them also because we want them to use technology, software. So we give them basic information, and then we give them all available guidelines. Okay, these are all available guidelines for Malaysia. Okay, guideline, we civil engineer, we need to follow guidelines. So there is sewerage guideline, there is a plan of approval guideline, we have cost estimation, road work, site investigation, earthwork, stormwater, traffic impact assessment, foundation, sewerage, drainage, and structure. Okay. So as I said, you may have learned this for Thailand, but now in this course, you are going to use this together with your colleagues in a project to build this project, to build that. Okay. So that is what the student need to do in their final year project. Okay. And these are detail of the guideline. Okay.
So what the student have to do is they have to do real design. Okay, they have to find real data. They have to solve real problems associated to that work. Okay, so this is an example of authentic assessment that we brought to our students in USM. Okay, so they are put into a group of 5 to 10 people, and they actually have to present as if they are consultant. Okay, they will present, this is what they are going to do, this is what they have found, this is what are the construction that they had to do. But of course, we cannot do construction, we only have plan for construction. Okay, maybe you can explain a bit on that. Thank you. ครับก็มันพอเราได้หลักสูตรมาแล้วนะครับไอ้โครงการเนี้ยมันก็เริ่มล้ำไปกว่านั้นแล้วคือไอ้ทำตามแค่เอาคำเนี่ยไม่เท่าไหร่แล้วตอนนี้เขาพยายามมาดูอีก3 อย่างเนาะอย่างแรกคือเปรียบเทียบข้ามในอาเซียนอันนี้ที่ผมเล่าไปแล้วใช่ไหมครับอีก2 อันเนี่ยก็คือเขาจะมาดูว่า student workload เยอะไหมก็เขาจะมาถามพวกคุณเนี่ยมันตรงเรียนเป็นไงบ้างสมัยก่อนอย่างที่จุฬาเนี่ยก็คือใครสอนให้นักเรียนมันงงหัวไม่ขึ้นได้เยอะเนี่ยมันจะเป็นอาจารย์ที่เก่งก็คืออัดเข้าไปกันบ้านเข้าไปแล้วแข่งกันเฮ้ยใครนักเรียนใครนอนน้อยกว่ากันเนี่ยคนนั้นชนะนะครับซึ่งอันนี้ไม่ถูกไงเราก็ต้องมานั่งนับว่าตกลงเนี่ยอาจารย์บอกมาเลยว่าคิดว่านักเรียนงานบ้านอาจารย์ใช้เวลากี่ชั่วโมงแล้วก็ทุกคนก็แล้วมารวมกันสุดท้ายบวกที่นักเรียนเรียนทั้งหมดกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์แน่ถ้ามันเกิน40 ชั่วโมงเนี่ยคืออาจารย์ก็ผิดแล้วนะเพราะว่านักเรียนบางคนไม่ควรเรียนแค่40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับก็คือวันละ8 ชั่วโมงปรากฏพอครั้งที่1เรานับมาโอ้โหนับได้80อย่างเงี้ยนับได้90ก็แสดงว่านักเรียนก็ห้ามเตะบอลห้ามเที่ยวเลยต้องทำงานตั้งแต่เนี่ย8 โมงเช้าถึง5 ทุ่มทุกวันห้ามเผลอหยุดถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็คือเจ๊งนะครับก็อันนี้ก็แสดงไม่ใช่ก็อันนี้ก็อันที่1นะอันที่2นี่เขาพยายามทำก็คือ student workload แต่อันนี้ที่เขาพูดถึงอันที่3คือเขาต้องการจะ assess หมายถึงประเมินนักเรียนให้มันเข้มข้นกว่าที่ทำครับข้อสอบไม่ใช่ละนะครับข้อสอบเนี่ยเขาบอกมันไม่ใช่ assess ไม่ใช่ authentic assessment คือมันประเมินไม่ได้อันนี้เป็น1ในวิธีที่อาจารย์เขายกตัวอย่างนะครับก็คือเป็นโปรเจกต์สุดท้ายของนิสิตปี4นะครับก็คืออย่างของพวกเราเนี่ยหลักสูตรไทยใช้โปรเจกต์เบสนะครับก็คือใช้โปรเจกต์หมายถึงทำซีเนียร์โปรเจกต์ไม่ทราบมีใช่ไหมครับซีเนียร์โปรเจกต์มันก็จะคล้ายๆเป็นมินิปอโทซึ่งเราเข้าใจว่านี่มันน่าจะเป็นการรวบรวมอะไรนะความรู้ทั้งหมดตั้งแต่ปี1ถึงปี4มาใช้แต่จริงไม่ใช่ปอโทมันคือเรื่องเดียวสั้นๆเรื่องนิดเรื่องเดียวเองมันไม่ได้ตอบทุกอย่างที่เราเรียนมาเขาก็เลยนำเสนออีกอันหนึ่งก็คือเรียก capstone project อันนี้เขายังไม่แน่ใจว่าทางหมอเริ่มยังไม่ทราบครับใช่ครับอันนี้มันจะไม่ตอบโจทย์ที่ประเมินเพราะเขาต้องการให้นักเรียนปี1ถึงปี4เอาความรู้ทั้งหมดที่เรียนมาเคี่ยวจนกระทั่งแล้วมาทำโปรเจกต์จบคราวนี้ตอนนี้ปี4ที่หลักสูตรที่ได้ทาบี้หรือทางได้อย่างนี้ไปแล้วก็จะมี2 วิชานะครับมีโปรเจกต์ก็ทำไปถ้ายังไม่อยากเลิกโปรเจกต์ซึ่งเข้าใจว่าเลิกไม่ได้นะเพราะว่าทางสงขลาก็เป็นมหาลัยวิจัยยังไงก็ต้องวิจัยนะครับแต่อีกวิชาหนึ่งต้องเพิ่มเข้ามาก็เป็นวิชาอย่างเงี้ยครับก็คืออย่างตัวอย่างเนี้ยคือให้พื้นที่ว่างเปล่ามาแล้วก็บอกจะออกแบบดีไซน์อะไรสักอย่างที่เป็นโครงสร้างทางวิศวกรรมโยธานักเรียนต้องใช้ทั้งหมดเลยก็คือตั้งแต่เซอร์เวย์เลยเซอร์เวย์สำรวจดินสำรวจการจราจรออกแบบการก่อสร้างอะไรพวกนี้ครับแล้วสุดท้ายก็อาจารย์ก็ต้องลงมาทั้งภาควิชาทุกคนมาลุยกับนิสิตนักเรียน100 คนก็แบ่งเป็น10 กลุ่มละ10 คนแล้วก็ลงโปรเจกต์พวกนี้นักเรียนต้องใช้ข้อมูลทั้งหมดที่เรียนมาทั้งหมดเลยแล้วก็มาประเมินซิว่าตกลงรู้จริงเปล่าถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องจบนะครับเพราะทุกทีพอเราจบไปเราปล่อยเราคล้ายๆกับเราผลักไปให้บริษัทข้างนอกบอกเนี่ยนักเรียนเนี่ยได้ประมาณเนี้ยแล้วก็ไปฝึกงานเอานะครับบริษัทข้างนอกก็ด่ามาแล้วอาจารย์สอนอะไรบ้างใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งที่อาจจะช่วยทำให้ลิงก์กันระหว่างโลกจริงๆกับการศึกษาว่าเป็นยังไงนะครับอย่างที่มหาลัยผมเนี่ยก็จะอย่างตัวอย่างก็คืออย่างเช่นผมให้โจทย์ว่าเราจะรื้อแลบเก่าเราที่มีขนาด2 ชั้นเนี่ยเราจะสร้างเป็นตึกใหม่ขนาด8 ชั้นที่เป็นแลบใหม่เนี่ยให้นักศึกษาบอกมาเลยว่าจะต้องทำไงบ้างขอแบบแปลนสุดท้ายเลยนะนักศึกษาก็ต้องไปเริ่มตั้งแต่จะรื้อตึกเก่าทำยังไงก่อนบอกวิธีการรื้อมาแล้วก็ไปทำสำรวจระดับมาโปรไฟล์ขุดดินลงไปนะครับจ้างคนขุดดินจ้างจริงเลยนะขุดดินลงไปว่าในจุฬาเนี่ยมันมีชั้นดินเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทำแบบจริงนะครับทำแต่แบบฐานรากขึ้นมาเลยจนถึงแบบโครงสร้างเลยนะครับนับจราจรในคณะด้วยว่ารถเข้าทางไหนออกทางไหนหาทางออกให้ครบอะไรอย่างเงี้ย
ทำเซอร์เวย์ครบนะครับ แล้วก็ทำแบบมาส่งแล้วสุดท้าย อันนี้ก็คือเป็น authentic assessment อย่างที่บอกก็คือแบบเข้มข้นเลยอันนี้เข้มเลย อาจารย์ต้องลงทั้ง30 คนเลยครับ แล้วต้องเอาอาจารย์สิ่งแวดล้อมอาจารย์สำรวจมาใช้ด้วย ก็ค่อนข้างเหนื่อย แต่จำเป็นนะครับ เพื่อจะให้ผ่านไอ้ประเมินของไอ้วอชิงตันนครเนี่ยอันนี้ก็เป็นจำเป็นต้องทำไม่งั้นก็จะตกสภาวิศวกรก็ไม่ให้ผ่าน อันนี้มัสเลยนะฮะสมัยก่อนเขายังยอมนี้เขาไม่ยอมแล้วต้องมีวิชานี้นะครับเรียกว่า capstone นะครับทางนี้จะเรียกว่า authentic assessment นะครับก็ประเมินที่แบบมันเรียวกว่าเดิมนะครับผมนะเล่าให้ฟังนะครับ ก็โชคดีนะรีบจบไปก่อนที่อาจารย์เขาจะเริ่มนะ ไม่งั้นซวยกันหมดนะครับผมครับ All right. Okay. Thank you very much. Thank you for translating. So I'll pass over to my colleague to talk about the workload. Okay. Thank you. Can we change the presentation? Thank you, Prof. Farhan. Good afternoon, ladies and gentlemen. I'm Chua Akbardin from UPA Indonesia, Bandung, West Java. I will my present about the student workload. How implementation student workload measurement for more effective and holistic learning outcome based on equivalency of practical work. This is the something experience for to share and CALOHEA member. Next. Prof. The background is independent learning and independent campus. This is the new program from Minister Education in Indonesia government. Indonesia call is Merdeka Belajar Kampus Merdeka. And secondly, implementation of link and match education program with industry. Thirdly, increasing building capacity for soft skill and hard skill, and increasing way of cooperation and communication in the world of works, and increasing critical thinking and problem solving skill, and finally increasing creativity and innovation skill. Objective of the make student workload in Indonesia is the principle of their from the basis for implementing effective and efficiency calculation of student workload equivalency from student work experience with credit or course in determining the conversion of study result to the implementation of the outcome of student work result. Outline the student workload national qualification program in Indonesia and example of equivalency for student workload efficiency with practical work. This is the focusing from my presentation. This is the Indonesian National Qualification Framework. Basically for Bachelor of Civil Engineering must be have 4 capability: work ability, attitude and value, knowledge and responsibility. In Bachelor of Civil Engineering, level 6. Compilation reference or orientation for workload, student workload, based from CALOHEA project comparison framework and term of reference for accreditation actually from
EAB in Indonesia, and Thailand maybe is named TABI. And structure framework from basic civil engineering curriculum in Indonesia. This is the this estimation of student workload in my campus. Yes. Distribution to curriculum semester by semester. Semester 1 until last semester. The equivalency of semester workload with course in semester 1 until 5, the student must have a basic science course and basic skill course. So in how to make independent course in MBKM program, especially in semester 6 semester or 7 semester, must be outside from campus. They must contract credit with the specially electives course, like special knowledge from transport or structure or management, but must be completely for internship in industry or institution. They must have 20 credit by semester. So from the experience in industry, in example in internship or work practice activity can be recognized as the substitute for credit or work experience in industry or professional. That's the relevant to student original study program with the following procedure. Student obtain approval from the head of study program before carrying out of internship, and students show a statement of the program design that will be carried out during the internship, which designed by the head of study program and internship manager. How to assess from experience in the practical work. We have from total credit from semester will be implemented in the field and selected course that suitable for practice work internship and implementation of appropriate course in the work practice internship. So if we can what is it, the conversion is can be I think the effective and efficient student workload result from the practice professional in industry. So this is the example of converting course student workload from practical work. Example from formulate problem according the scientific field,
resolve technical problem, synthesis capabilities in design form, creativity and create solution in the field, collaborative ability to complete tasks, and the ability to coordinate from work. I think this is the result from student workload in practical work or internship in industry. I think this is a simple presentation, and thank you very much. Thank you, Bapak Jong. Thank you, bro. Maybe one of you can explain a bit on the workload, and also inviting them for tomorrow, what you will share with them in more detail, because tomorrow it's your show. Yeah, please. ผมก็เมื่อกี้พูดถึง student workload นะครับเมื่อกี้ตอนนี้ผมเปิดดูหลักสูตรของพวกเราเนาะของสงขลาจะได้ชัดเจนหน่อยอย่างปี2เทอม1เนี่ยผมแอบดูแล้วเนี่ยเขากำหนด20หน่วยกิตใช่ไหมครับถ้าเป็นประเทศไทยปกติ20หน่วยกิตก็จะมาเขียนว่าต้องมีเลคเชอร์ในห้องเท่าไหร่แลบเท่าไหร่อย่างเช่นถ้า3หน่วยกิตก็เป็น306ใช่ไหมครับ3.06อันนี้จุฬาก็ใช้แบบนี้แหละแล้วเขาก็จะติงว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะอย่าง20หน่วยเนี่ยมันเป็น17-7-36เนาะถ้าเอาเวลารวมกันเนี่ยนะครับมันก็คือ60ชั่วโมงต่อสัปดาห์ถ้าเราเรียนกัน5วันเนี่ยต้องวันละ12ชั่วโมงถ้าเราแสดงว่าวันละ12ชั่วโมงเราต้องทำมา8โมงเช้าถึงกี่โมงอะแล้วมันก็ทำไม่ได้จริงถูกไหมครับแล้วทุกคนก็หัวเราะกันเฉยๆแล้วก็ผ่านไปก็เหมือนกับแสดงว่าที่สอนกันมาเนี่ยก็จริงก็มั่วหมดนะเพราะใช่ไหมนักศึกษาก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว60ชั่วโมงอาจารย์ก็หลักสูตรก็วางไว้อย่างเงี้ยมันก็มั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยที่มาของการทำไอ้ assessment ก็คือก็ต้องมาวัดนะครับว่าจริงๆแล้วใน1เทอมเนี่ยแต่ละวิชาใช้เวลาเท่าไหร่กันแน่นะครับแล้วถ้าเวลามันอยู่ใน40ชั่วโมงเนี่ยมันโอเคเพราะนั้นก็ต้องบริหารนะครับอย่างมีวิชาอยู่ด้วยกัน5วิชาอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่งคุยกันว่าวิชาไหนใช้เท่าไหร่แล้วก็ลดลงถ้ามันเกินก็ต้องคุยกันว่าเอาวิชาไหนลดลงแล้วก็ให้มันอยู่ในกรอบนั้นนักเรียนจะได้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่เรียนเยอะเกินแล้วก็ไม่ได้เขียนเลขลอยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมครับนี่คือที่มาที่ไปของการทำเวิร์กโหลดนะครับพวกคุณอาจจะไม่ได้อะไรนะแต่น้องน่าจะดีขึ้นถ้าคุณฟีดแบ็กปุ๊บอาจารย์พบว่าเทอมหนึ่งเรียนเยอะไปอาจารย์เขาก็ต้องลดมานั่งคุยกันในวิชาแต่ละเทอมนะครับประมาณนี้นะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะคุยรายละเอียดกันในหลักสูตรครับก็เชิงหลักการคร่าวๆสักนิดนะครับก็มันจะมี3เล็กเมคานิซึมแปลง่ายคล้ายแบบ3กลุ่มประเภทงานของทางแคลเฮีย1ก็คือแปลง่ายคือกำหนดเส้นทางเฟรมเวิร์กขึ้นมาว่าจะไปลู่ทางไหน2ก็คือคิดเป็นเชิง quantitative ว่าเรากำหนด workload student เนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็งานที่3ก็คือ authentic assessment หรือก็คือคิดเป็นเชิง qualitative ว่าไองานหรือ assignment ที่เราให้นิสิตเนี่ยมันต้องเป็นประเภทที่แบบตรงกับtask ภารกิจงานที่มันแบบตรงกับ real world ที่สุดอย่างเงี้ยครับอันนี้คือคร่าวๆซึ่งทางพวกเนี้ยจะเป็นของด้านของอาจารย์ไทยเราท่านอาจารย์ดลเดชอาจารย์วิทิตแล้วก็ผมที่จะมานำเสนอว่าทางทีมเราเนี่ยได้คำนวณอะไรยังไงไปบ้างในวันพรุ่งนี้นะครับประมาณนี้ครับอ๋อไม่ใช่กลุ่มนี้ พรุ่งนี้จะเป็นปี4ค่ะอาจารย์เดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนอาจารย์บีฟช่วงแรกก่อนสักนิดนึงค่ะอาจารย์เข้าใจไหม เข้าใจไหมต้องสามารถประเมินได้นะเดี๋ยวตอนนี้ใครต้องถามจริงๆเวลาเราไปทำเนี่ยมันจะมีวิธีการไปให้นิสิตเนี่ยกลับไปที่บ้านแล้วก็ทำเป็นเวิร์กจดด้วยนะว่าจริงๆเนี่ยเกินหรือเปล่าเวิร์กโหลดคือว่าทำชั่วโมงเกินไหมเอางี้ถามกันตรงนี้ก่อนว่าตอนนี้ถ้าเกิดเรียนตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นเนี่ยใครว่ามันเกินถ้าเรียน5วันนะเสาร์อาทิตย์เขาไม่นับนะเสาร์อาทิตย์ก็ถือว่าเฮ้ยเวลาต้องกลับไปมีแฟนหาพ่อแม่ถ้ามีแฟนก็ไปหาแฟนใช่ไหม
ต้องไปหาพ่อแม่ต้องไปทำงานที่เป็นแบบของเราอ่ะใช่ไหมอย่างผมก็ต้องกลับไปซักผ้าทำกับข้าวล้างจานอย่างเงี้ยที่พูดมาให้แฟนทำหมดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับนั่นก็คือ5 วันทำงานนั้นเขาต้องคิดอย่างนั้นนะ5 วันทำงานวันหนึ่งก็สัก8 ชั่วโมงพอแล้วแล้วลองยกมือก็ได้ลองยกมือง่ายๆใครคิดว่า8 ชั่วโมงเนี่ยทำเต็มเวลาเลยกว่า8 ชั่วโมงเรียนทุกวันยกมือมีไหมยกมือหน่อยใครคิดว่าเกินกว่า8 ชั่วโมงวันนี้ตอนเราเรียนหนักมากเกินกว่า8 ชั่วโมงยกมือรวมหมดอะรวมหมดจริงหรือเปล่านี่เอาคำจริงที่นเรศวร ไม่ใช่อาจารย์ ไม่ใช่พูดนิดเดียวได้นิดเดียวคือที่ให้ผลก็คือว่านเรศวรตอนยกเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เหมือนกันนะเพราะว่าคือตอนยกเนี่ยก็ก่อนจะเริ่มกันไปทำไอ้เวิร์กช็อปล็อกบุ๊กนะบอกโอ้ยถามเด็กก็จะต้องบอกประจำเลยว่าเฮ้ยเรียนหนักโอ้ยนี่มากอาจารย์สั่งงานเยอะปรากฏว่าให้ล็อกบุ๊กไปทำเฮ้ยเท่าเดิมว่ะมันออกเท่ากันก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะแต่ของที่นี่เกินใช่ไหมเกินตั้งแต่ดีไซน์เลยใช่ไหมเกินตั้งแต่บอกว่าให้ดีไซน์มาเกินแล้วแต่ของเราเกินไปนิดนึงแต่ของจุฬาผมไม่รู้จุฬาจะเกินไหมเกินเหมือนกันใช่ไหมส่วนใหญ่จะเกินหมดเพราะเวลาดีไซน์ไม่เคยเอามาดูกันหรอกไม่มีใครมันจริงมันต้องน้อยกว่าไม่งั้นมันก็เหมือนกับแต่เอาความจริงกันไม่รู้ของจุฬาทำเกินไหมเก็บล็อกบุ๊กเด็กเกินใช่ไหมโอเคanything else question อยากถามอะไรไหมหรือยากในความในใจบอกอาจารย์เรื่องการเรียนการสอน เรื่องพลังงานนะครับ I hope I know that there is some communication issues, but I think I trust my colleagues have explained to you our work. And the reason we are here is actually for you to be appreciative of the work, okay? And we hope that as you become a civil engineer, you can actually have the character of a the attributes of a civil engineer in you. Okay, I think that's more for the students. For the academics who are here, since Prince of Songkla is not part of CALOHEA, and if you feel that what we have done is useful to you, definitely our colleagues from Thailand, from Naresuan and Chulalongkorn can continue to help you. But I hope tomorrow can be a better session where you can discuss more detailed items that is more suitable for the Thailand universities. Okay. All right. Any question? Anybody would like to ask ครับมี question? คำถามไหมสักหน่อยนะครับ hot face นะ hot face พูด hot face ไม่รู้อีกใช่ไหม hot face รู้จัก hot face ไหม hot face โอ้โหภาษาอังกฤษเก่งมากเลยไหมfor the lecture อาจารย์ you want หน่อย to ครับ ask เอาสักหน่อย anything? ครับขอ Please. หน่อยครับ คำถามอาจจะไม่มีค่ะอาจารย์แต่ได้ไอเดียจากที่อาจารย์ได้ไกด์ไลน์มาค่ะว่าเหมือน Capstone Project ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจว่าเอาไปสำหรับพัฒนาหลักสูตรต่อไปอะค่ะสำหรับเด็กๆแต่ก็ไม่แน่ใจว่าสำหรับปี4ปี3ที่กำลังจะขึ้นไปจะสามารถหาสัก1 วิชามาค่ะเป็นไอเดียให้เด็กๆรวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดอะค่ะแล้วสามารถผลิตเป็นชิ้นงานขึ้นมาได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ ตอบโจทย์อาจารย์ไหมคะตอบโจทย์อาจารย์ พอดีอันนี้ก็เสริมจากทางของอาจารย์ปุ๊กอะนะคะก็คือว่าเหมือนตัวเองเนี่ยมีโอกาสที่ได้เจอกับทางศิษย์เก่าอะค่ะเขาก็ให้คอมเมนต์มาเหมือนกันว่าจะเป็นไปได้ไหมในหลักสูตรเนี่ยค่ะถ้าสมมุติว่าให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะได้ฝึกในวิชาชีพจริงๆอะค่ะตั้งแต่ปี2ปี3ปี4โดยที่ว่าไม่ใช่ว่าเข้าฝึกงานก็ไปปี3หรือปี4อะไรเงี้ยอันนี้มาทางซีวิลเลยเพราะว่า
อย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยท่านคณบดีเนี่ยไปพบกับศิษย์เก่าทางด้านโยธาที่ภูเก็ตเราก็เลยได้คอมเมนต์มาอย่างนี้ค่ะเขาก็อยากให้ทางหลักสูตรเนี่ยลองดูใส่ไปได้ไหมแต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็คล้ายๆกับที่ว่ารวมองค์ความรู้ทั้งหมดแต่ไม่อยากให้ใส่ตอนช่วงฝึกงานปี 4ทีเดียวอะค่ะขอบคุณค่ะ There are some questions to some recommendations. Do you have any recommendations about issue that can promote or like issues second year students to intern from the second year through the fourth year while studying? Internship, right. Usually under the requirement there is a term of internship. Okay, I think for Washington Accord minimum of 10 weeks. Okay, you can go beyond, but Washington Accord 10 weeks. It depends on your local engineering council whether they want more or not. But we are now encouraging internship in second year as well, so they can have early exposure. But with authentic assessment, you can bring everything in. Okay, for example, when we teach student soil investigation and soil and site investigation, instead of using the lab, we use the real site. Okay, so if you have the academics that does consultancy, okay, you consultancy, you do actual work, you can involve the students. Okay, so that's one example. Another example, traffic engineering. Okay, like for me, we do a lot of TIA, traffic impact assessment. So when we go and get the data, we bring the students, maybe not all, but some of them. So if you understand authentic assessment, that is the purpose. We try to bring it as much as possible into their learning. However, not easy. One, because your class, maybe one, I don't know how many in one batch, 100. You cannot afford to do 100. But you can actually, if you have a smaller class, you may be able to do that. So I think while you want people to go for internship, what we are trying to do with authentic assessment is actually to bring the industry inside our campus. Because if you want to rely on industry to provide internship, no, very difficult. So now the opportunity is to bring the real world to the curriculum. That's what we are trying to do. So, thank you for the answer. ก็ในคร่าวๆนะครับก็ถ้าตามหลัก Washington Accord ก็คือสามารถ intern ได้10 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับแต่ว่ามันก็เป็นแบบเรื่องยากเพราะว่าแต่ละคนในรุ่นหนึ่งมันก็มากอยู่แล้วก็ตามหลักสูตรที่จะส่งคนไปตั้งแต่ปี2มันก็ยังเป็นเรื่องที่ยังเป็น challenge อยู่นะครับแต่ที่ท่านดร.ฟาฮานสรุปก็คือมันเป็นไปได้ในการที่ทางด้านถ้ามันอยู่ในโจทย์ของคำว่า authentic assessment อาจจะนำโจทย์บางอย่างของทางindustry ธุรกิจนะครับที่อุตสาหกรรมภายนอกเนี่ยอาจจะดึงบางทัสเข้ามาเพื่อมาเทสกับทางมหาลัยใช่ครับตั้งแต่ปี2ไปอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นโจทย์ที่ตรงกับ authentic assessment ด้วยแล้วก็อาจจะเป็นวินระหว่างทางมหาลัยเองแล้วก็ทางภาคธุรกิจซึ่งอาจจะต้องไปดีลกันอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็ที่มันยากสุดคือเรื่อง assessment ครับเวลาส่งนักศึกษาไปฝึกงานนักศึกษาแต่ละคนจะฝึกคนละที่กันครับแล้วก็ฝึกคนละงานกันอันนี้สำคัญสุดเลยเพราะว่าถ้าเราจะจบหลักสูตรเดียวกันแล้วเราต้องคุมคุณภาพเนี่ยเราต้องประเมินด้วยวิธีประเมินเดียวกันใช่ไหมครับวิธีฝึกงานเนี่ยประเมินยากนะครับเพราะว่าเราส่งไปตามคนละบริษัทใช่ไหมครับแล้วเราอย่างน้อยที่สุดคือเราจะต้องมีแบบสอบถามที่ให้แต่ละเขาติ๊กมาว่าประเมินอยู่บนกรอบเดียวกันว่านักศึกษาทุกคนเนี่ยผ่านด้วยหลักสูตรเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องยากเพราะนั้นก็เลยอันนึงที่ทำไปได้คือ assessment นี่คือเราเอา problem จริงๆในอุตสาหกรรมมาที่มหาวิทยาลัยดีกว่ามันจะได้ประเมินได้แบบ
เที่ยงธรรมแล้วก็ได้เหมือนกันทุกคน อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะยุ่งเลยแต่ละคนฝึกงานคนละที่แล้วฝึกงานคนละปัญหาเนี่ยยากนะครับตอนไปที่จุฬาก็เป็นปัญหาอย่างไอ้ฝึกงานปี3เนี่ยเราคาดหวังวิชาฝึกงานต้องให้เอาคำมันนิสิตเนี่ยหลายอย่างมากเลยเช่นทำงานเป็นทีมได้แก้ไขปัญหาจริงได้คราวนี้พอมาถึงพอสภาวิศวกรถามกลับมาแล้วประเมินยังไงคราวนี้สวยเลยผมก็ต้องออกแบบสอบถามให้วิศวกรผู้ดูแลบัณฑิตเนี่ยดูแลนิสิตเนี่ยต้องติ๊กมาว่าเขาให้คะแนนหมวดนี้เท่าไหร่ยังไงอย่างเงี้ยครับไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายขึ้นมาหรือเป็นทางเลือกคือเอาดึงเข้ามาประเมินให้อาจารย์เป็นคนประเมินอาจจะง่ายกว่านะครับจะได้แฟร์ด้วยแล้วก็เหมือนกันนะครับนี่ก็ให้เป็นคอมเมนต์ครับผม ฮัลโหลจริงๆเมื่อกลางวันคุยกับอาจารย์สฤทธิ์เดชอาจารย์วิทิตผมว่าปัญหาหลักตอนนี้เลยนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะยกเลิก input base ทั้งหมดนะเลิกหมดแล้วทุกคนจะต้องเป็น outcome base ทั้งหมด และทุกหลักสูตรจะต้องถูกการประเมินแบบ outcome base ทั้งหมด แล้วสำคัญคือ ไอ้ที่ประเมินไปเนี่ยสิ่งที่อาจารย์สฤทธิ์เดชบอกว่าถ้าเราไปเลือกการประเมินที่มันไม่มีประโยชน์อะไรอะหลักสูตรเราก็จะกลายเป็นโดนการประเมินที่ไม่ได้รับการยอมรับ มันก็จะไปเลยไปออกไปยังไงเลยด้วยครับอันนี้ผมว่าหลักสูตรเองอาจารย์ด้วยเนาะผมว่าผมฟังแล้วผมว่าทุกคนอาจจะต้องมานั่งดูกันแล้วว่า ในปีหน้าเนี้ยหลักสูตรเราจะประเมินยังไง ใช้อะไรประเมินด้วย แล้วจะไปทาบี้ดีไหมไอเนี้ยเนาะไม่รู้อาจารย์วิทิตเขามีประสบการณ์ว่าจุฬาใช้ทาบี้แล้วมันมีความอันนี้ถามเล่นๆระหว่างรอมันมีความคล้ายกันนี่ไหมทาบี้กันนี่ทาบี้กับคาโรเฮียที่ทำกันมันต่างกันยังไงอาจารย์วิทิตครับ คล้ายเลยครับก็แทบจะแมปปิ้งกันได้ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นผมเลยมองส่วนตัวเองมองเลยว่าถ้าผ่านไอ้ Tabi ปุ๊บเนี่ยก็เอาตัวเนี้ยมาแมปด้วยกันเลยก็บนหน้าปกหลักสูตรเราก็จะผ่านโดย Tabi Functional Record ผ่านโดย CALOHEA ผมว่ามันก็ดีกับหลักสูตรเราเองนะครับมันคล้ายคลึงกันเลยเพียงแต่ต้องทำเป็นภาษาอังกฤษนะฮะนี่ก็จะมีความยุ่งยากสำหรับอาจารย์หน่อยนะครับผมแต่คิดว่าทำได้ครับ So thank you. I hope maybe tomorrow you can. I mean, CALOHEA is just a method. Okay, it's something that we did, but maybe it's good for you to discuss among Thai friends. How can you bring authentic assessment to your program, and then maybe a bit if you have more academics tomorrow, also about the mapping, which I did not touch because I think the students they will not understand. But if there are more academics, the mapping is very important. Okay, so that Prince of Songkla University can spend one semester in RS1, one semester in Chula, and come back. I mean that is the purpose. Okay, so it may be a long way to get that, but ideally, actually within Thailand universities, you should encourage that. Okay, so I think it's almost time. I apologize to the students for the language breakdown, but that is a challenge because imagine if you have to work in Dubai or you have to work in Europe or in Malaysia. This barrier, because you need to remember you are not only talking to engineers, but you need to talk to the construction workers. You need to talk to the authorities. Okay, so that's why I hope for a better future, the civil engineers from Thailand will be able to communicate well. Okay, so I think on behalf of Bapak Akbardin, all of us, I would like to say thank you very much for your time, and I hope you become great engineers. Okay, that will serve the society, and I hope your final year next year will be a very good one. And I also hope the universities will complement the shortcomings due to COVID. Okay, so thank you very much. Assalamualaikum warahmatullah. I pass back to our MC. Thank you. Okay. You gotta close first.
Okay, thank you so much for two guest speaker who give us really good material, really good lessons. So we hope you enjoy our fruitful presentations this afternoon. Thank you very much, everyone, for your kind participation. And then let me remind you about tomorrow's program, Day 2 workshop and roundtable meeting. So at 9 to 10:15, there will be a workshop session 1, student workload measurement and regional competency framework. At 10:15 to 10:30, we're gonna have a break. 10:30 to 12, workshop session 2, authentic assessment and student workload. And about at 12 to 1 p.m., we're gonna have a lunch. We're gonna be lunch time. And 1 to 2:30 p.m. workshop session 3, implementing student workload measurements for internationally compatible, comparable, transferable, and verifiable CCTV learning outcomes. And 2:30 to 3 p.m. we're gonna have a break. Yes. So finally, yeah, that's it for today. Thank you so much for your kind participation today, and have a good day. Thank you. Yes. Okay, the last sessions we take a picture together. Okay, sounds really good. Yes. We're gonna have a group photos. Okay, for reminders for all the participants, please, you have to fulfill the survey by scan the code. Yeah.
Dạ.